بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign lektir hadis 21. Nou ti pe rakont zistwar Ka'b ibn Malik, kot apre enn long moman de 50 zour ki li finn gagn bann difikilte akoz li ti pe atann Allah subhanahu wa ta'ala so revelasion pou aksepte so tawba. E finalman, Allah finn aksepte so tawba, Allah finn revel lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki li osi li ti pe atann. Donk, tou bann dimoun inn koumans vinn felisit li an vag, kouma nou trouve yer. E nou kontigne donk, apre ki Talha ibn Ubaidillah finn donn li lame, finn felisit li, tousala, li finn al donk zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. قال كعب, donk Ka'b dir, فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال وهو يبرق وجهه من السرور. Letan mo finn fer salam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir, alor ki so figir pe reyone avek lazwa. Donk, se enn karakteristik de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan li kontan, so figir moubarak, li reyone, li ilimine, li radie lalimier partou. Alor, dan sa leta la, li dir, أبشر بخير يوم مر عليك مذ ولدتك أمك. Li dir avek Ka'b, bonn nouvel. To bizin rezwir de sa bonn nouvel la. To bizin kontan de sa bonn nouvel la, parski se meyer zour ki to'nn viv depi ki to mama finn donn twa nesans. Sa se meyer zour pou li lor later. فقلت أمن عندك يا رسول الله أم من عند الله؟ Mo dimann li, eski sa bonn nouvel la, li vinn depi ou, ya Rasoulallah, ouswa depi Allah? قال لا، بل من عند الله. Li dir non, li sorti depi kot Allah. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة قمر. E li, Ka'b dir ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn kiksoz fer li kontan, so figir, kouma nou trouve, so figir li ilimine. Deza, so figir deza ena lalimier, donk ankor lalimier azout lor la. نور على نور. Ziska ki ou kapav panse ki se enn bout dan lalinn. وكنا نعرف ذلك, e nou, nou ti konn sa. فلما جلست بين يديه قلت, letan mo finn asiz devan li, sallallahu alayhi wa sallam, mo dir li, يا رسول الله، إن من توبتي أن أنخلع من مالي صدقة إلى الله وإلى رسوله. Ka'b dir ki li ti fer le vœu ki kan li gagn tawba, alor li pou pran tou so dibien, li pou donn sa dan Allah so sime, li pou donn sa pou Allah, pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, أمسك بعض مالك فهو خير لك. Non, gard enn tigit dan to larzan. Gard inpe dan to larzan parski li pli bon pou twa. Donk, li dir li pa donn tou, gard enn tigit pou li. فقلت إني أمسك سهمي الذي بخيبر. Lerla li dir, ok, mo va gard sa parti ki mo ena dan Khaybar la. Donk, li ena dibien partou, e so dibien ki li ena dan Khaybar, li dir sa, li pou gard. وقلت يا رسول الله, e mo finn dir, ya Rasoulallah, sallallahu alayhi wa sallam, إن الله تعالى إنما أنجاني بالصدق، وإن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت. فوالله ما علمت أحدا من المسلمين أبلاه الله تعالى في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن مما أبلاني الله. Li dir, ya Rasoulallah, sertennman Allah subhanahu wa ta'ala, li finn sov mwa depi sa sitiasion la, li finn pardonn mwa, بالصدق, atraver mo laverite ki mo'nn koze, hein. Nou rapel ki sa kouraz ki Ka'b inn pran pou kan tou dimoun pe koz manti, li, li'nn al koz zis laverite, mem si sa finn paret kont li. E kan mo finn fer tawba, kan mo finn gagn tawba, mo pa finn gagn li exsepte ki mo finn koz laverite, e li dir koumsa ki la, mo pran langazman ki mo pa pou rekoz, mo pou koz zis laverite. Osi lontan ki mo viv, mo pou koz zis laverite. E mo fer serman lor nom Allah, فوالله, li dir, Ka'b dir, mo pa finn konn personn parmi bann mousalman lor lekel Allah finn fer sa faver la, pli gran ki li'nn fer lor mwa. Ki faver? Se as-sidq. Kan mo koze, mo koz vre. Donk, Ka'b pe montre nou ki, depi ki finn ariv sa evennman la, li finn dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou koz zis vre, e toutlong so lavi, li'nn koz zis vre, e li pe dir ki personn pa'nn gagn sa kado la kouma li, li'nn gagne, sa kantite laverite ki li koze toultan la. والله ما تعمدت كذبة منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومي هذا. Li dir, mo fer serman lor nom Allah, ki zame, zame mo finn ena dan mo latet ki mo pou koz enn manti, depi ki mo'nn dir sa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وإني لأرجو أن يحفظني الله تعالى فيما بقي. E mo swete, donk mo fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez mwa e li fer mwa kontign ladan pou bann lezot zour ki mo reste. Savedir ki mo kontign koz vre, ki zame, zame mo pans pou koz manti. E se sa, sa se enn de bann leson mazer ki nou garde dan sa hadis la, se laverite. Tou finn depann lor sa laverite ki li'nn koze la. Alor ki, konbien mansonz ti pe pas par so latet, li ti pe panse ki manier mo kapav fer pou mo sorti dan sa sitiasion la. Alor, li'nn koz zis laverite, mem si sa finn vinn difisil pou li. E ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revele. Bann ayat Koran ki Allah finn revele, kot finn fer sa denouman la. Alor, قال فأنزل الله تعالى, alor Allah subhanahu wa ta'ala finn revel ayat Koran, لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة. Allah subhanahu wa ta'ala finn aksepte tawba An-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, bann Muhajirin, bann Ansar, savedir bann ki sorti Makka, finn emigre, ek bann Ansar, bann abitan Madina, ki finn ede, tou bann ki finn swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn moman difisil, sa'atil usra, sa moman difisil la, se Ghazwat Tabouk. Li kontigne ziska ki li ariv, ayat la, إنه بهم رءوف رحيم. Donk Allah, sertennman, pou sa bann mousalman la, li Raouf, li Rahim, donk li ena boukou pitie e li soulaz zot. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. E Allah subhanahu wa ta'ala finn osi aksepte tawba sa trwa dimoun la. Donk Allah mansionn zot sa trwa dimoun la. Ka'b e sa de lezot dimoun la ankor. Sa trwa dimoun la, Allah mansionn zot dan Koran. Li dir, Allah finn pardonn zot si, Allah finn aksepte zot si, zot tawba, ziska ki, savedir zot finn atann zot tawba, ziska ki ضاقت عليهم الأرض, sa expresion la, ki later finn retresi pou zot, later finn vinn sere pou zot, telman bann zafer finn vinn difisil, malgre ki later li osi, li otan vas, li otan gran. Ziska ki ayat la kontigne, اتقوا الله وكونوا مع الصادقين, kot Allah dir, enn ayat bien, bien inportan, per Allah, gagn taqwa pou Allah, e res ansam avek bann sadiqin. وكونوا مع الصادقين, res ansam avek bann sadiqin. Bann sadiqin, se bann dimoun ki koz vre. Donk, toultan nou res ansam avek zot. قال كعب, Ka'b dir, والله, mo fer serman lor nom Allah, ما أنعم الله علي من نعمة قط بعد إذ هداني الله للإسلام أعظم في نفسي من صدقي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Li dir, mo fer serman lor nom Allah, pli gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer mwa, finn fer lor mwa, depi ki mo finn anbras Lislam, se sa laverite ki mo'nn koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa laverite ki li'nn koze la, se enn pli gran faver, depi ki li'nn anbras Lislam, se enn pli gran faver ki Allah inn fer lor li, ki fer, ألا أكون كذبته فأهلك كما هلك الذين كذبوا. Si mo ti koz manti avek li, mo ti pou detrir, parey kouma bann ki'nn al koz manti avek li. Hein, bann lezot dimoun ki pa finn ale, zot finn al rakont bann mansonz. إن الله تعالى قال للذين كذبوا حين أنزل الوحي شر ما قال لأحد. Allah subhanahu wa ta'ala finn revel bann ayat dan lekel li koz bann koze dir, pli dir ki ninport kisannla kapav dir, konsernan sa bann dimoun ki finn koz manti la. فقال الله تعالى, Allah subhanahu wa ta'ala dir, سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم. Li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann la pou vini, savedir bann ki koz manti la, bann ipokrit la, zot pou vini, zot pou vinn fer serman avek twa. Zot pou fer serman lor nom Allah, kifer zot inn res par deryer, kifer zot pa finn ale, pou ki finalman to les zot trankil. Alor Allah dir, فأعرضوا عنهم, إنهم رجس. Alor, tourn ledo avek zot, parski sa bann la, se bann malpropte. رجس, se bann malpropte. Malpropte spiritiel, savedir. ومأواهم جهنم. E zot plas se Jahannam. جزاء بما كانوا يكسبون. Sa se enn retribision pou seki zot finn fer, pou seki zot finn rekolte. يحلفون لكم لترضوا عنهم. Zot fer serman. Bann ipokrit la vini fer serman avek zot, avek twa, pou ki to satisfe avek zot. فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. Si to satisfe avek zot, Allah pe dir avek Rasoul صلى الله عليه وسلم, alor Allah سبحانه وتعالى, li pa satisfe avek bann dimoun ki bann fasiq. Fasiq, se enn dimoun ki li dezobeir Allah سبحانه وتعالى ouvertman, li fer so pese ouvertman, sa apel sa enn fasiq. E Ka'b, li dir koumsa, كنا خلفنا أيها الثلاثة عن أمر أولئك الذين قبل منهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين حلفوا له. Nou, letan nou finn al, savedir tou sa bann dimoun, sa 83 monte la, ki finn al zwenn Rasoul صلى الله عليه وسلم, kan pa finn ale la, kan li finn retourne, nou trwa, nou case finn retarde, nou case finn res pending. Bann lezot la ki Rasoul صلى الله عليه وسلم inn dir zot, ale, ok, mo pou fer istigfar, Allah pardonn zot. Bann la inn ale, zot case inn dismiss, kouma nou dir. Parski nou trouve Rasoul صلى الله عليه وسلم kone bann ipokrit sa, donk li pa'nn fer dezord avek zot, li pa'nn lev bann tole, kouma nou dir. Li'nn dir zot ale. Me sa trwa dimoun la ki finn koz vre, zot case finn res pending. Zot inn atann ki pou fer avek zot. Li dir nou case inn res pending, فبايعهم واستغفر لهم. Sa bann dimoun la ki'nn koz manti la, zot finn fer bay'a, apre li finn dimann pardon pou zot. وأرجأ رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا حتى قضى الله تعالى فيه بذلك. E Rasoul صلى الله عليه وسلم finn atann ki Allah سبحانه وتعالى avoy so lord konsernan nou. قال الله تعالى, Allah dir, وعلى الثلاثة الذين خلفوا, e sa trwa dimoun pou lekel zot case finn res pending la. وليس الذي ذكر مما خلفنا تخلفنا عن الغزو، وإنما هو تخليفه إيانا وإرجاؤه أمرنا عمن حلف له واعتذر إليه فقبل منه. E nou case finn res pending, sa kiksoz la finn tarde, kifer pa akoz nou pa finn ale, me akoz nou finn swazir pou koz laverite, e nou finn fer bay'a avek Rasoul صلى الله عليه وسلم lor laverite, nou pa finn koz manti kouma sa bann dimoun la, nou pa finn invant bann rezon pou dir Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Donk sa se lafin nou hadis, متفق عليه, sa hadis la raporte dan Sahih Bukhari ek Sahih Muslim. وفي رواية, e dan lot riwayat, أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج في غزوة تبوك يوم الخميس, ki Rasoul صلى الله عليه وسلم ti sorti pou al fer Ghazwat Tabouk zour zedi. وكان يحب أن يخرج يوم الخميس, e li ti kontan sorti pou al fer bann travay, sorti zour zedi. وفي رواية, e dan lot riwayat ankor, كان لا يقدم من سفر إلا نهارا في الضحى, e li pa ti pe retourne depi enn vwayaz, exsepte kan finn ariv lamizourne, kouma nou dir, savedir enn tipe apre, tar dan lamatine ouswa to dan lapremidi. فإذا قدم, e kan li retourne, بدأ بالمسجد, kouma nou trouve, li, premie zafer, li al dan masjid. Donk sa, se enn sunnat sa, kan nou pe vwayaze, nou retourne, nou al dan masjid avan, nou fer de rakat, فصلى فيه ركعتين, e li fer de rakat namaz, ثم جلس فيه, e li asize enn tigit dan masjid la. Donk sa, se lafin nou hadith. Inshallah, demin, nou pou kontign explik hadith la. La, nou'nn lir text la. E demin, inshallah, nou pou pran dernie sesion pou sa hadith la, pou explik enn tipe ki bann leson nou tire ladan. Explik enn de bann pwin, e nou fer dwa ki Allah سبحانه وتعالى donn nou tawfiq. وما علينا إلا البلاغ المبين.